Sut beth oedd gael fy magu yn Gymro yn Llundain? Dyna gwestiwn dwi wedi ei glywed fwy nag unwaith yn ystod yn mywyd. Gan aml mae bobl eisiau gwybod sut oedd yn wahanol i gael dy fagu yng Nghymru. Wel, mae dibynnu lle yng Nghymru, ynde? Petawn i wedi cael fy magu yn Llandudno, neu yn Fflint, neu Caerdydd. Mae'n bosib bys wedi bod yn digon tebyg. Hynny yw, sy'n ni'n wedi clywed llawer o Gymraeg yng nghwmpas i. Mi fyswn ni falle ond yn siarad Cymraeg efo aelodau o'r teulu. Prif wahaniaeth, mae'n siŵr, ydy petawn i wedi cael fy magu mewn rwla mwy Saesnigeiddiedig yng Nghymru. Mi fysa o leia mwy o gyfle i mi dderbyn fy addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Ddawn ni nôl at hynny wedyn. Mi oedd ysgol gynradd Gymraeg yn Llundain, ond fel dwi dweud, gawn ni drafod hwnna wedyn. So, sut le oedd Llundain pan o'n i'n tyfu fyny yn 1960 1970 o ran y Gymraeg, o ran y gymdeithas Gymraeg yna? Wel, yr hyn oedd yn dominyddu y gymdeithas Gymraeg, mae'n debyg oedd trindod o sefydliadau. Clwb Cymru Llundain yn Gray's Inn Road, clwb cymdeithasol. Clwb rygbi Cymru Llundain yn Owdur Park. A hefyd rhyw 20 o gapeli Cymraeg o gwmpas y ddinas. Mi gychwynnon ni yn capel Charing Cross, a wedyn symudon ni i capel Willesden Green, oedd chydig yn nes at lle oeddwn ni'n byw, a wedyn symudon ni at capel Harrow, oedd hyd yn oed nes fydd at lle oeddwn ni'n byw. Felly dyna'r y peioedd, os liciwch chi, dyna y llefydd lle oedd rhywun yn medru defnyddio Gymraeg. Do'n am llawer o Gymraeg i'w glywed yn clwb rygbi. Do'n na ddim gymint a chymint i'w glywed yn clwb Cymru Llundain, mwy yn fanna falla. A hyd yn oed yn y capel, oedd yna 7 ohonon ni yn y nosbarth ysgol Seili, o 5 ohonon ni'n medru Cymraeg, 2 ddim. Felly oedd hyd yn oed y dosbarth ysgol Sul yn Saesneg. Felly, oedd ddim y peth gynaladwy ynde, mwyn oedden ni'n cael yn trwytho yn egwyddorion Cristnogol, ond falle ddim yn cael yn helpu ymlaen hefo'r iaith.